Welcome to Tilangjun my YouTube channel Arpini nili nali toma Tanglo kewan lake isi ninduk alamarjansi nili nali tom phanbang lake jinghona muso Lt.Prem Terang alangli lamarjansi nili paklang ponji alangli kereng una hut alangli usumara ham phanglong nangke dodun alangli lamle ili chethan namlo nai tangte ili tom alamarjan ta paklang pon bomra ili tom alam ta chethan pon bomlo nai Layalo singhona muso Lt.Prem Terang abang arpong alang malom suwet Apirthe nang idodun ta alang usumar ham phanglong inut kidu kimesena ba alang li bihek panta alang li Sunday school nang dun o lapen alang li kilun ke kana phanta ning hang o aben lakatu go wiang buang alang li game lapen sport le alang ning hang nai le alang ni tumalong ningarong nga chipidon kapadu silo July 27, 2024 August 1, 2024 Anarlu aporhut alang chithi arnam chehang pondat alang apeyapu lapen aphiapu adonara Ajur pijur po lapen nitum kado kobya phanta na usi arnam kapithik tanga dinalo alang dunjuri Sunday school long usumarang bong ka active nai lata inutlo non alang nitumalong avidatlo alang Sunday school nang gidun aningarong chipithek Ningke thela hello hem puji su itom phanang ke chak adim morni si itom chetong puji pusi ningke thepen koilo Laso Apirthe ke baduta ithi phan chuhayon ilo wada ithi karjonga phan chuhayon ilo oke kai ke phansi meke janga son lang wada karjong ke kai ke meke jang je apang asong si lang po Munit e boy thibek nangji lake Bible lo long si tok thak long le bang ke plang munit long le thot chewoi nangji lake Bible lo long si ethan lo Laso Apirthe jong hele chinghon sita kithiar ni nang le lote ituma phan nang pachikak bek labang so chithe kithiar ni nang le lote patuta labang so chithe nang pajok dun ilo athe ichithe ke itumle ahem pukali anam si ahem khidat men si labang so chithe nang lardun ji pusita roi krina lasi la so chithe ke malom so Apirthe ke do ipriya pancha labang so chithe ke puthot Arnamalong chewoi thunangji itumachi theke itumle ahem phukali itumachi theke arnamsi ahem phu